Kinglagyo ni Igpat ng anak at ng banal na Espiritu. Amen. Kapatad, ang timong anak na ningnuan na hinduta mo, makatipon tamo arap na ning makapagmalang larawan na, ban parangalan tayo at manalangin para kinanggang kailangan tamo. Uli na ning eta matampang anak, aduan tapa mo'ng pakalulo at kapatawaraning Diyos. Itamungan po. Mapamakalulungig pa, tinubod meng dibinong anak mo, banat busa na kami, kapamilataning kamatayan na
at pangasubling mebye, at bandi na kaming bayong bi. Uli na niti, gawan mo kaming anak mo, ban mi kakalugod kami kang Kristo. Emo may katapilan king milabas sa panahon, kelingwan miting matas adangalan. Mi kasala kami karingkekeng kapatad, lepas tanganan da ka. Mapamakalulungig pa, patawaran mo kami. King pamanisiming mataktak king kasalanan mi. Aduan ming pakaluluan mo kami. Mi biyebe kesana kapilan man, antimong tunay mong anak at tapat. Panalangin nobena. Pakamala na indo ni ngalananggang sawop, manibat king krus Jesus binyena ka kaya kami, ban maging indumi, ikang maganakang dili, ing malugod dili ka rin sablang indo. Malugod mo keng balikdan ikaming kaya kang anak, ngini nga duwan ming kaya kang sawop king hanggang kailangan mi, lalong-lalo na, sanbit lang tala po rin kaya katamong kaya duwanan. Pakiabe tayo naman ng kapayapan, pilataning grasya at Ukraine. Ating mapayapang eleksyon. Inyang atsuka pag etiking yato kaluguran na indo, birian mong dinake kaking kasakita na ning kekang anak. Uli ning sikanan mong ibat king kekang kasalpantayanan, ampon kapanaligan king lugod ning paning Diyos. Tinggap mo'y kayang kaburian ang yang emu atalos. Ikami man ating keng krus sampon kapag subukan. Paminsan-minsan may bugnakeng misaldak akapibabatan. Lusok ming pakamala na hindu. Idake mo kami king maragul mong kasalpantayanan at kapanaligan king Diyos. Ipaganaka mo kaya kami ingalang patna, ing lugod ning Diyos kaya kami. King pakibatanong anding panalangin mi, king bagay nung makanano lang lusok, makakayap kaya kami. Pasiknangan mo rin puso mi, ban adalami ang krus ang timoing dibinong anak mo. Saupan mo kayang makatalus, king nino mandara kaya king krus ng Kristo, alang sala ang dumakaya naman, king pangasubli ng mebye. Lusok kapakamala na hindu,
Nangisipan mila rin kekeng pigagap, mo pabusta ning kalingwan mi, ing kailangan ding aliwa. Maraguling lugod mo karing aliwa. Saupan mo kami ngaya pusan da ka, kabang manalangin kami, para karing kekeng kapagnasan, at para karing kapagnasan ring hanggang at tsuketi makipagnobena. Pagamuha mo mi keka kekeng indu, ing saupan mo kami sanang magdalang kapasnawan, karing masakit ampong magingalo. Dinan mo lang kapanaligan ding kalulu, at di nga lang kapanintunan. Pamatulan mo ring malungkot, maging mayan sa'ing kasakitan ding maliligalig. Ituro mo yung katuliran karing liligalig karela. At ibalik mo king Diyos, detang hanggang linapastangan kayo. Lusok makamala na hindu, saupan mo kaming mangilag king kasalanan, ami kakawani kaya kami, kingig pangatsubanwa, at king balang metong at metong kaya kami. King mit mong kapanaligan kaya ka, bibili ming sarili mi, lalam ning mantuning mapanlualo mong hindu, at panatag kaming manalig, king mayupaya mong kasaupan. Amen. Panalangin para king pibale-bale, tamungan po. Induming alananggang sahop, pinilira kang reyna ning kekeng pibale-bale. Bendisyonan mula ring kekeng pamilya, king malusok mong lugod indu. Manano na sanang yung sakramento ning kasal, buklura na lang matalik ding miyasawa. Ban kanita, manatili lang tapat king metong at metong kapilanman. At mikalugod la, ang timonong makananing lugod ng Kristo, king Santa Iglesia. Bendisyonan mo na rin sablang pengari, luguran dalasan at pakamalan ding anak, ape ni bala na karela ning Diyos. Ibiera sanang parati karela, ingalimbawa na ning tunay biye Kristiyano. Saupan mo lang paragul ka ring anak da, king lugod at takot king Diyos. Bendisyonan mo ang ding anak, banluguran dalat igalang, ampon pamintuan ding karelang pengari, king malugod mong kalingapan, karin milalalong ipanibala, ring kaya nakanyeni. Dinan mo kaya masabal king dapat ming dikilan, bangawan ming kekeng dake. Kanita, maging santungan ning kapayapan, ingke kaming pibale-bale. Antimoy sarili yung pibale-bale karin Nazaret. Ikain kaya kaming uliran. Saupan mo kami, bandagulaldo-aldo, intunay ming lugod king Diyos, at karing paraming tao. Ban kanita yung katuliran ng pon kapayapan, masayang magari, king kabiluganing pamilyaning ketawan, yanasa. Kaya duwanan king induning alananggang sawop, Santa Maria, Santang Birhen kinaglingalang bakas kasalanan, kekeng induning alananggang sawop, ikeng makasalanan mamasa kami keka. Ban magsaya kami kambemo king pamagtagumpe ng Kristo, king kasalanan at kamatayan. Ban mikatmon kami king banalay Espiritu, at maging matatag kaming talapatutuking lugod ng Kristo, karinganggang tao. Banaldo-aldo, lalo kaming maging kawangis ng Yesus, antimo ika. Ban maging mamu kami at mapakumbabalog, antimo yung kekang anak, Yesus. Ban pitakutan ming pangabating na ning pamikaluguran mi king Diyos, kabang-kaba, pauli na ning kasalanan, ayemi sinisyan. Ban parati ming pagdulapan ning pakalulunat kapatawaran Kristo, king sakramento ning pamagkumpisal. Ban atalos mi king Diyos magsalitaya kay kami, karing mga palyari king biyemi aldo-aldo. Banaldo-aldo, manalangin kami king mit mong lugod at kapanaligan, lalong-lalo na king oras ning tukso. Ban atalos mi nga ulaganing pamanyamba king Diyos, abe-abe king Eucharistia. Bandaguling lugod mi kang Kristo, ampon karing paraming tao, kapamilataning maralas, apama kinabang. Banigalang milaring katawan mi, anting santungan ning banalay Espiritu.
Ban magkapilit kaming maging tunay Kristiyano, kapamilataning malugod ming masabal karing aliwa. Ban napakilala ming dangalanan ning pamagobra, kapamilataning pamanyapat mi, karing mismong obra mi, king mitmong sipagan at kalausan alub. Panpatawaran mi laman ibat karing puso mi, retang linapastangan kaya kami. Ban akilala ming dewa ka na ning pamagdulap king sarili ming kapakanan, nengatin namang mapeperwisyo karing aliwa. Ban gunyat kami para king matulid a pami palaganap king pibandyana ni ting yato. Banida kemila ring aliwa king gelengan mi para king ikasaplala na ning komunidad. Bantanggapan ming kekeng katungkulan king komunidad king espiritu ning tapat apaman yuyu. Baning banalay espiritu tayranet pasignangan ning Santo Papa Francisco ding obispo ampon ding pari. Ban may pagkalubanan kaming dakalabokasyones, kimpamagpari at biyerelyoso. Ban adalamiya ing belwan at lugod kang Kristo karetang epa makibalo keyo. Ban king nano mga tutuklasdat apapalto kaya panding tao, lalo ming kilalanan kinging Diyoseng may kayupaya kaya kami ampon king sabla. Ban king oras ning kamatayan, makasadya kaming lungub king karinaning igpang at tsubanwa. Ban kanita, mataya kaming atsuking kapayapan at pamakialugod kang Kristo, ampon karing paraming tao. Ban mi pamatulan kami king kamatayan daring pakamalan mi king biye, paulining kapanaligan mi king ginong sinubling mebye. Banding kapatad ming may ngayaw na biye, agad na lang midakayanan, king pangasubli ng mebye ning anak mo. Ngeni po pa si bayo tayimik tamong manalangin para ka rin sarilitang kapagnasan. Itamongan po, Banala Maria, saupan mo kami karing kekeng kailangan, ipanalangin mo yung kabilugan na balayaning Diyos, manano na sanang may payabot ngang kaya kami, ingalanangga mong sao. Ginoo, binye may Maria kaya kami, ban maging indumi, makatalagang sumaup kaya kami, king balang pinandit. Ibiya mo kaya kaming grasyang magsakdal kami kaya, king nano mang kekeng kailangan, yanasa.
Siklawad tamo po at pangadyan tayong orasyo emperata laban king COVID-19. Itamongan po, o mapamakaluluan po mapagmalasakit ay igpami, aminan mi rin kasalanan mi, at mapakumbaba kaming lalapit keka, ban manakit kapatawaran ang ponbie. Lalapit kami keka kaniting masipita pamangailangan mi, aduan mi keka, ingkambilan at ingatan mo kami laban king COVID-19. Amigdalang dakal kasakitan kaya kami, at may kamatian na karing dakal ataw. Aduan mingeni kaya ka, ing balikdan mo kaming mitmong lugod, at yatsyat me kaya kaming makawulo mong gamat. Intakot miking sakit at kamatayan, alilan mong kapanayan. Pasignangan mo yung kasalpantayanan mi, at palusukan mong masabal mi, king metong at metong. Ipanalangin mi ang tabayanan mula, ring taong mitutukan manintun panulo para kaniting makayawang sakit at mampat king pangakalat na. Bendinisyonan mo isablang pa magkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya king bansami. Ipanalangin mila ring sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyula karing masakit, kambening belwan at masabal. Pagkalaman mo lang kabulasan, king kaisipan at katawan. Pasignangan mo yung pamagtagulaling ding sarili ra, king pamaglingap karing masakit. E mula paboren miyayawa kaniting sakit. Ipanalangin mo laret ang miyawa na, kumayap na lasanang malalagwa. Ingatan mo laret ang lilingap karela. Pagkalaman mo lang alananggang kapainawan, detang may ngayawo na biye. Pagkalam mo kaya kaming grasya mo kareting masakit na panahon, ban magobra kaming miyabe-yabe para king ngakayap ding sabla, at ban makasawp kami karetang mangailangan at pakakalulo. Manano na sana, paulining masabal at pamagmalasakit mi para king metong at metong, mikabyus kami nga lang kasasagkulan kaniting krisis. Layon tayrana kami, king pamagbayong loob at kabanalan. Itiaduan mi, king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Lalam na po ning kayampunan mo, magsakdal kaming magkanlong, o kabanal-banalan na induning Diyos. E mo sana pisawiling yaklis mi keka, king kakulanang mi. Nune, bagko sumukeng ikabos, king sablang panganib, o maligaya at kanunwanan na Birhen. Amen. Birhen de los Remedios, induning kapaldanan, San Jose, San Rafael Arcangel, San Roque, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, Santa Rita Nicasia, San Nicolas de Tolentino, San Agustin, Patulunan ming Santa Monica. Lukluk tapo. Mayapat magrasya nga bakpo kay kayungan, kingaldo iti pagmasusyantayang kapiestanan sa Nicolas de Tolentino, Pari. Pakihabiatala po karing kaya katang panalangin, ding makatuking intensyones, pasalamat na di, Mayor Teddy and Mrs. February Tumang, Christian Rona Gomez and family, Jose Pepe Hison. Birthday, Thanksgiving, Father Jesus Manabat Jr., Jezaret Manarang. Special intention, kapayapan pilataning Russia and Ukraine. Ditch and Lito David and family. Joan Rose Tolentino and family. Robert Pangilinan. Wedding anniversary Thanksgiving, Cesar and Agnes Canlas. Speedy recovery, Chismel de Alca, Angel Pajardo, Teresita Angeles. Healing, Bel Trinidad, Lerna Panganoran, Mario Supan, at Lina Bonus. Antimurin ding sablang kaladwa king purgatorio at ding kaladwada di Domingo Senior, Jose, Erlinda, Domingo Junior, Ponciano, Luisa, Diosdado, Corazon, Rodolfo, Gloria, Felino, Nida, Cesar, Jose, Agnes, Vicente, Felicia, Rosita, Angel,
Antonia, Dennis, Romeo, Lolita, Carlos, Librado, at Jesus. Makihabeta po king dalita pamukulat. Kinlaginingin pa ang puning anak, ang puning banal na Espiritu, Amen. ang grasya ng ginutang Yeso Kristo, ang lugod na ng Diyos, at ang pamakyag ng banal na Espiritu, mantabi kay kaingan, At kekan timurin, mayapayabak, kay kayo po. mayapayabak po amo. Timi kakapatad, ba't ang matampangganap kanitin banal kapag masusyan, sisyan tala pareng kasalanan tamo, at anyaran pa may lunos na at kapatawaran ng apong Ginoo. Gino'ing yato, maglapoya, kingkekang kayapan. Ginoo pakalulo. Ginoo pakalulo, Ginoo, iking tuturo kay kami, kapamilatan da rin kasulatan. At din kekang dapat. Kristo pakalulo. Kristo pakalulo, Ginoo, iking mamatad kay kami, king belwan, takot at lugod king Diyos. Ginoo pakalulo. Ginoo pakalulo, Ing Diyos, sa mayupahin tuto, pakaluluwa na katamo. At king pangapatawad, daring kasalanan tamo. Idala na katangan sana, king bie, alanganga. Amen. Katasan, aking yatu
Manalangin tamo. O Diyos, sa ipami, kaniting taintim, apami sulusulu, babye mo kaya kami, ing tula, ning pamanalala, king pamanyubin ng nebe Kristo, papunta king bayong biye. Kaniting tula, ning banwahan ning pamagmasusi, mitad sana kaya kaming tula, ning biyelang angga. Itiyadon mi, king kapamilatan ng ginuming Yesu Kristo, ang anak mo, ang mabibi at magari kambemo, ating banal Espiritu, metong mo king panga Diyos, manggaman king alangangga. Amen. Makiramdam tamo po, kingamano ning din. Pamamasang ibat, king libro ning dapat, ding apostol. Misa na yaldo, papuntala king templo, di Pedro at Juan. Alas 3 na ninggat panapon kanito, oras para king pamanalangin. King lelena ning pasbul, aaw sandang pasbul amasanting, ating metong atawong lumpu. Katutubo na, ing pangalumpu na. Daralare, aldo-aldo, king lele na niting pasbul, ban magpalimos karing taong lulub king templo. Inyang ikit na lang lulub, di Pedro at Juan, may nyawa diyang limos karelo. Linawereng marat na di Pedro at Juan at ngara. Lumawe ka ke kami, linawe na lo, panaya ng atin lang ibiyekeyo. Dapot nga nang migsalitang Pedro. Ala kong bitas ang pera, dapot dinanda ko, king atyo ka na ako. King lagyo ng Yeso Kristo ning Nazaret, lumakad ko. Kanita inabot niyang Pedro, ing gamat na, at sew paning tinalakad. Kanita mo rin, mirinan lang si kananding bitis, at bukong-bukong. May palundagyo, ikwa ng may katalakad, at may gumpisayang linakad. Kay ba't tikya na lang linob king templo, nga na ng lumakad, nga na ng lundag, pupuri at pasalamat king Diyos. Ikit daring sabla, king lina kadyo, at babiyang kapurian king Diyos. Akilala ra, king yaing taong sadyang makaluklok, magpalimos king lene ning pasbul amasanting ning templo. May nga pamulalala at may ngasdan, era abot isipan nung makananuyang kinaya. Amano ning Ginoo. Salamat, King Diyos. Ingyatu mitmuya king ganakaning Ginoo. Ingyatu mitmuya king ganakaning Ginoo. O munya kayong kapasalamatan king Ginoo. Maus kayo king lagyuna. Sablang kaya kong depatan karing tao. Kaya kayo yang sabyan. Magkanta kayo para king Ginoo. Pagkantayang kapuryan, ibalitayo, ingpak, makapamulala ng depatan. Ingyatu mitmuya king ganakaning Ginoo. Tumula kayo, uli ning banal ng lagyo. Bustal lang tumula ring sablang sasamba king Ginoo. Panintunan niya ing Ginoo at ing sikanana, ing pamagdulap king Ginoo, eyo sana kakalingwan. Ingyatu mitmuya king ganakaning Ginoo. O lay ng Abraham at alasuyo na, o anak ng Jacob, a pinili ning Ginoo. Ing ginuya ing kiyakatang Diyos, ding kautusan na para king mabilog gaya tula. Ingyatu mitmuya king ganakaning Ginoo. Ene kakalingwan, dit maning kayang kasunduan, ing pangako karing libu-libong lahi, ing kasunduan agewa ng pang-Abraham, ing pengako na kang isa, deti tuparanlangan. Ingyatu mitmuya king ganakaning Ginoo.
Parangalan tayo po yung maya pabalita. Itiya ingaldo at tinatag ning Ginoo, sukat tam tumula at magsaya. Ang Ginoo mantabi kay kayo, At kekan timurin. pamamasa king may pabalita agpangkang San Lucas. Ligaya keka o Ginoo. King Aldo mo ring ita, di nga duwang karing alagad, papuntala king baryong ausandang Emmaus. At inyang 11 nga kilometro dayo, manibat Jerusalem. Di pagsalitan da, ing sablang bagay milyari. Kabang may pagsalitala at may kukutnanan, linapit si Jesus at may kiyagnan niya karela. Ikit de, dapat erebita sa nga kilala. Kinana lang Jesus, naning pipagsalitan niyo kabang lalakad kayo. Tinok nang la, mit mo lang lungkot. Nga na kang Jesus, ning meto nga milagwan Cleopas, ikay namong dili karing manok nangan Jerusalem, ingay makibalo karing bage, kay ibat-ibat pa mong may palyari ka rin. Nga nang kinutang, nanong bage? Pekibat da, ring bage may nga palyari kang Jesus ning Nazareth, ing propetang mayupaya, king dapat at tamano, king harapanan ng Diyos, ading sablang tao. Dinimandare, ding kay kaming pekapunding pari, ading makatwanan ng balen, banmiatulan kamatayan, at pepapakure king krus. Yapa naman ing asahan ming magligtas king Israel. Sa bali pa kanita, itiya na ing katlungaldo, manibat inyang milyarita. May bigla kami king belitara ring mapila na babaying kaya beni. Mintala kano king kutkutan ng dingabak amaranon at eredis na ning bangkena. Migbarik la at sasabihan da king menakit la kanong anghel sinabi karela king mabi Jesus. Mintala naman king kutkutan ding mapila na kaya bemi at makanyan pining disnanda. Dapot erya naman ikit Jesus. Kanida sinabi ng Jesus karela, kapurulyo naman na isip. Hanggang ini ay papaniwalaan ing sablang inulada ring propeta. Wari kailangan king Kristo, dumalan niya king sablang bagiti, bayalungub king kayaryana. At selese ng Jesus karela, ing masasabi ka ring sablang kasulatan tungkol kaya. Manibat ka ring libro ng Moises, at ka ring kasulatan daring sablang propeta. Miraras na la king baryong karelang pupuntanan, at pepawagan ng Jesus, king isundo na pa ing pamaglakad na. Dapat pinigil de, ngara, tukin na kayo pamuke kami. Lalbog na ingaldo at daralandom na. Inya tinukiyang sinalangi karela. Inyang kasuluran king pamangan kinang wayang tinape at pepasalamat sa king Diyos. At pemirasa na yung tinape at binyene karela. May buklat na mata at akilalara king niya pala Jesus. Dapat biglayang may wala king panimanmanda. Ngaraking metong at metong, inya pala bala mo, milalablab katapuso, kabang pakisabya na kataking dalan. At lilinawa na laki kataring kasulatan. Kanita mo rin dinakadla at migbalik Jerusalem. Disnandalang makatipon, ding 11 metong, ading aliwa pang kayabera,
asasabing tutuyaping sinubing mebye ingino, pepakit siya kang Simon. Belita daring adwa kataw, ing milyari kabangdalan, at nung makanano reng akilala ingino, inyang pemiraso ne ing tinape. Ing mayap ng balita ni kakatamong kaligtasan. Kapurian kay kao Kristo, makiramdam tamo po king umilya. Talagang normal na po tayo ngayon, no? Sa simbahan. Actually, di na ganong stricto sa seating arrangement. Dati, 2 lang sa bench. 3 ngayon. Para sinasabi ng simbahan, bahala na kayo kung gusto niyo magdikit-dikit. Kasi wala nang pinapairal na protocol. You can sit anywhere and with anyone. Pati po yung prosesyon, no? Mga normal na yung prosesyon. Ang dami na mga nagprosesyon ng Biyernes Santo. Nagsalubong nung Easter Vigil. No? At yan po yung isa sa mga hinihintay din na maraming mga Katoliko, yung prosesyon. Parang kulang ang kanilang pagkakatoliko pag walang mga prosesyon. Kaya sa mga okasyon na dapat magprosesyon, kaya naisipan po yung motorcade. Kaya lang, pag motorcade, para talagang parang yung mga nanalo sa Miss Universe, motorcade yung image. Ako po, hindi talaga ako komportante doon sa motorcade. Di motorcade mo yung image. Kasi talaga yung, para sa akin, ang kagandahan ng prosesyon, hindi lang yung mga images, kundi yung mga nagpuprosesyon. Kung minsan nalulungkot po ako sa mga prosesyon, na image lang ang naglalakad, walang mga taong nakasunod. Tapos yung mga tao naghihintay lang sa bahay, parang tamad nilang maglakad na sumama sa prosesyon. Kasi po ang pakay ng prosesyon, parang ipakita natin bilang mga Katolik na sama-sama tayong naglalakbay dito sa mundo. Ang tinatawag nilang, we are a pilgrim church. We are a pilgrim church. Sama-sama tayong naglalakbay. Sinusundan natin yung mga, siyempre, ang Panginoon. Normally, nauna po yung krus. Yung mga images, yung mga nagpapaalala sa atin sa mga sumunod kay Kristo, sumunod sa kanyang yapak, yung mga images ng mga santo, santa, na kasama natin, na silang sinusundan natin para hindi tayo maligaw sa landas ng buhay. At yun din po yung sama-samang naglalakbay at walang naiiwanan kahit isa man lang. Kaya pag mga prosesyon pong ganyan, ayaw talaga nila na mapatid yung prosesyon. Kagad binibigyan ng babala, no? Sinasabi niya mga nauna kung hindi nila napansin na napatid yung prosesyon. Kasi dapat hindi parang nag-uunahan, kundi parang you're waiting for one another. At yun po ang kagandahan, no? Yung walang maiiwan, kundi sama-samang makarating sa pupuntahan. At ika nga, ito ang pinupuntahan natin ay ang simbahan, larawan ng kaharian ng Diyos, tahanan ng Diyos, na tayong lahat, sana'y makauwi, makarating lahat sa dapat nating uwian, ang kaharian ng Diyos, ang tahanan ng Diyos, ang langit. Kaya ito pong ating ebanghelyo ngayon, tuwi na, pag ito'y nababasa ko, yun ang larawan na nakikita ko, na yung paglalakbay. Kasi ang Emmaus, meron 2 alagad na palayo ng Jerusalem going to Emmaus, to a town named Emmaus. 2 silang naglalakbay.
na papunta ng Emmaus, palayo ng Jerusalem. At silang dalawa ay damang-dama pa ang kalungkutan, bunga ng pagkamatay ng Panginoon. At ang gusto ko pong image ito, itong dalawang parang biktima ng pangyayari, yung namatayan sila ng isang mahal sa buhay. Andun sila nagdadamayan, nagpapakiramdaman, yung nagbubukas ng damdamin sa isa't isa. Binubuksan ang kanilang saloobin sa nangyari. At yun po yung gusto kong image. Kasi yan tayo bilang tao, nagdadamayan. Dito sa mundo, hindi tayo nabubuhay na mag-isa lamang. Hindi tayo pwedeng mabuhay na hiwalay sa iba. Like it or not, kailangan natin ng iba. At tayo rin kailangan ng ibang tao. We are interdependent. Bagamat sa isang banda, gusto natin maging independyente, yung tayo lang, pero alam natin na may pagkakataon kailangan natin yung iba. Yung pagdadamayan, lalo na sa oras ng sakuna, kalamidad, trahedya, hindi pwedeng walang karamay. Kaya alam niyo, yung ibang mga tinataman ng kalamidad, ngayon tinamaan ulit yung parte ng Leyte, di ba? Ang sakit-sakit sa kanila pag mga ganong pangyayari, tapos walang dumadamay sa kanila. Lalo na mga inaasahan nilang mga public officials. Pero yung magpapakita mga public official at they go out of their way to help, to support yung mga biktima nito mga ganyang kalamidad, ang laking tulong po, no? Kahit po sa simbahan, ganyan sa simbahan, kaya siguro naisipan ni Pope Francis itong makiramdam na kung minsan sa pakikiramay, hindi mo man kailangan ng material na tulong Kung minsan yung ibang kailangan lang a listening ear. Yung pakinggan lang ang kanilang daing kalungkutan. Kasi mayroong iba na hindi naman nangangailangan ng material na bagay. Kailangan lang nila yung makaunawa, makaintindi sa kanila. At ito po yung kagandahan itong ebanghelyo. Parang pinapaalala sa atin, tayo sama-samang naglalakbay dito sa mundo. Kalalakbay natin ang isa't isa. Sa ating mga pinagdadaanan, di natin dapat madama na tayo iniwanan o pinabayaan. Kundi nandiyan ang isa't isa. Kaya napakahalaga po rin ng pamilya, di ba? Kapag mayroong mga nababalitaan po akong mga nagpapakamatay, ang nakakalungkot doon parang hindi ba niya nadama na mayroon siyang pamilya? Mayroon siyang nanay, tatay, mga kapatid. Hindi ba ito na nabuksan ang kanyang loob? O kaya sa mga kapatid niya, wala man bang itong nangumusta sa kanyang mga nararamdaman at anuman pinagdadaanan? Pero salamat sa Diyos, nandyan po lagi ang ating mga pamilya. Meron tayong mga kaibigan na pwedeng mapagsabihan ang ating mga problema, suliranin, hinanakit, hinaing. At ito nga po, tayo naglalakbay na sama-sama. Pero alam niyo po, ang magandang gusto kong laging tinitignan dito sa ating ebanghelyo. Hindi lang yung dalawang taong dito going to Emmaus ang nagdadamayan, kundi bigla-bigla may sumipot na isang tao na hindi naman nila kilala na nakisama sa kanilang paglalakbay. And later on, they found out it was the Lord. At ito po sa atin, no? Kung hindi man ububura si nanay, si tatay, mga kaibigan, para idaing natin ang ating mga suliranan at problema,
Kung minsan mayroong ibang mga tao na bigla na lang sisipot at sila yung magbubukas ng ating isipan para maunawa ng mga sitwasyon. And I do believe this is the way of the Lord to journey with us sa pamamagitan ng ibang mga tao na bigla na lang may tutulong sa atin. Kaya ito po, sana ito rin ang ating makita sa ating mga sariling sitwasyon. Sa oras ng ating pigati, sa oras ng ating kalungkutan, tignan lang natin ang ating experience kung paano mayroong nakiramay sa atin. They could be our loved ones, our friends. Pero kuminsan, bigla na lang may mga tao na para sa atin ito'y bigay ng Diyos, bigay ng Panginoon. Through them, we experience that the Lord has never abandoned us. Hindi tayo pinabayaan, hindi tayo inawanan, kundi kasama nating manlalakbay. And lastly, dito po sa Ebanghelyo, yung bandang huli, bigla nilang nakilala yung kalalakbay nila na isanghero, na si Jesus pala, through the breaking of the bread. Para sa ating mga Katoliko, ito, sa pamamagitan ng banal na misa, doon nabubuksan din ang ating kaisipan at ating puso na ang Panginoon pala'y kapiling at kasama natin. Kaya for us Catholics, napakahalaga po ng ating pagsisimba. Sa ating pagsisimba, doon tayo pinapalakas ng loob ng Panginoon. At parang pinapaliwanag ang mga nangyayari sa buhay natin para ito yatang maunawaan at maharapan ng buong tapang ang anumang suliranin at ating pinagdadaanan. Amen. Ngayon po yung ating idulog sa painiting mga kaibigan, tayong lahat na patuloy na sinasamahan ng Panginoon sa ating paglalakbay dito sa mundo, sa iba't ibang mga pamamaraan, sa iba't ibang mga taong Kanyang pinapadala para tayo samahan. Sabihin natin sa bawat panalangin, Ginoo, akilala ra ka sa king pamamirasong tinape. Ginoo, akilala ra ka sa king pamamirasong tinape. Para ka ring magmalasakit, king balayan Kristiyano, madmit mong sipa gandang agampanan, ing karelang katungkulan, apig katiwala na karela, ning maya papastol, ipanalangin ta king Ginoo. Ginoo, akilala ra ka sa king pamamirasong tinape. Para king meto yato, pan pakinabangan da, king ingkayapan, amanibat king kang Kristo, ipanalangin ta king Ginoo. Ginoo, akilala ra ka sa king pamamirasong tinape. Para ka ring kapatad namong mibabata, king kasakitan, baning karelang kabilyan, miras king ligayang, naasamsam, ning ninuman kapilanman, ipanalangin ta king Ginoo. Ginoo, akilala ra ka sa king pamamirasong tinape. Para kaya katamong makatipon kaniting kapag masosyan, ban magintunet ang talapat tutong ating matibe kapanaligan, king pangasobri ng Mebye Kristo, ipanalangin ta king Ginoo. Ginoo, akilala ra ka sa king pamamirasong tinape. Ngeni adwan tamo po yung sarili tang kapagnasan. Ipaming mayupaya, balo mo, imyaliwang pibabatanding tao, king kasalukuyan. Pakiramdaman mo sa ing kayadwanan, ding kaya kamanigapu, at ibiyaming adwan ning manalig mong komunidad, king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Deta pong makasadyang mag-oferta, halakad na lang. Magkiyabeta pong magkantakin dalit para king pamagsadya karingayin.
Manalayin kay pakamalang kapatid, banting kay katamang daon, matanggap yara pa ng Diyos, ipang lubos mayupaya. Tanggapan na sa ning Ginoy ting daon karing gamat mo, ki kapuri at ikaligaya ning kayang lagyo, king kaya katamoy ka sa plala, at king mabilog ng Santa Iglesia. Uy, pamimiglalang, tanggapan may ting sakripisyo, ning kaya kaming pangayat bus, at ipagkalub mo kaya kami, ing kaligtasan, daling kaladwamit katawan. Iti nga na doon mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Ing Ginoo mantabi kay kayo, At kaya kante mo rin. yat nayo rin puso yu. Makayat na no, king Ginoo. Pasalamatan tayong Ginoo, a Diyos tamo. Iti karapat dapat at matulid. Tunepin karapat dapat at matuli, ding pasalamatan da kang paratit numang kanino ipa, Diyos king alangang lubos may ipaya, kapamilatan ng Yesu Kristong ginumi. Pupurian da ka, king lubos maragol at ula, kanitingal doning Pasko, ninyang i Kristo maging sakripisyo Pasko niya. Ing tunay kordero milalako, king kasalanan ng yato, king kayang kamatayan silintang ning kaya kaming kamatayan, king pamanyubi na mebye linarin at binalik, king kaya kaming biye. Urinita kabeli sa Blancoro, ring anghel karing banua, daralit mi, ing kaya kang ligaya, alangtok ng ngaming babye, kapurian kaya ka. Tunay kaping banaloy pa, ikaing panibatan ng sablang kabanalan. Ulinita pagparalampumi, pabanalan mo sa retingayin king espiritu mo, ban para kaya kami malyalang katawan at daya, ng ginuming Heso Kristo. Baya may daong kusang lub, king pamailasa at kamatayan, kinwaning tinape te pasalamat siya kaya ka. Pira sinabi niya na ikarin kayang disipulo nga natanggapan niya iti ko nga at kananya. Itiin ka na akong katawan, amidawon para kaya kayo. Makanya mo naman, kay baling apunan, kinuha na yung kalis, pasibayang pepasalamat kaya ka. At binyin yung kalis, karing kayang disipulo nga na, tanggapan niyo iti ko nga, minom ko ka niti. Iti yung kalis, ting ka na akong daya. Ing daya ning bay talang hanggang tipan. Ami bubuo para kaya kahit para karing sablang tao, banket ami patawaran na rin kasalanan. Datan niyo iti bilang kapigaganakan kanako. Ipasag tayong misteryo ng kasalpantayanan. Gaganahan mo ipa, ing kamatayin at pamanyo binam may biyan ng anak mo, naramya kaya kay ting tinapi ng biyat ng kalis ng kaligtasan.
Lainming pasalamatan keka, ing pepalyarian mo kaming matampang talakadarapan mo, ban sumuyo keka. Mapangmabaming pagamuam, king ikaming ansanang misilusulog, king katawan at dayang Kristo, tipuna na kaming anting metong ning Banal Espiritu. Ganakan meoy pa, ing Santa Iglesia mang makalaganap kimeto yato, ban may ganap lugod, kambiyan ng Francisco kay kaming Papa, at i Florentino kay kaming Obispo, at ing sablang pari. Ganakan mula naman, ding kapatid bing Pepay Nawan at manining sabling miye, lalay Domingo at Edison. Ading alapang mayang mo nabi, tanggapan mo sana aking maligay mong harapan, pakaluluan mo kengan, gawan mo kengang karapat dapat magkamit king bilang angga, ban kaya benang Maria, ing birhendo ng Diyos, kambiyan ng San Jose, aking esposo, kaya bering apostol at ding sablang santo, at inupad kimal mong kaburyan, king kaya kabaning panawun, purianda kat paligayan, kapamilatan ng Yesu Kristong kekang anak. King kapamilatan ng Kristo, kambiyan at kaya, ipangmayupayang tuto, kagumning Banal Espiritu, pupurianda kat parangalan, manggaman king alanganga. Pamintuking amayon talapangabo sa mibok yung banalan taro, nga tamang ining mangangas manalangin. Ikabos mo kami o Ginoo king sablang marok, malugod mong ipagkalubing kapayapaan king panawon mi, ban king kasawpan ing kaya kang pakalulu, parati kaming mikabos king kasalanan, at minigtas ki sablang kaligaligan. Kabang maninaya kami, kambening maligayang kapanaligan, king panyatang ng Yesu Kristong kaya kaming talapangabos. O ginaming Yesu Kristo, sinabi ka rin kaya kang apostol, ing kapayapan nalakwang ko kaya kayo, ing kapayapan ko babiye ko kaya kayo. Mo sana babalikdan, ning kaya kaming kasalanan, naning lawin mo yung kasalpantiyanan ning kaya kang iglesia, at pamayapan mo yung pambilugan nagpangking kaburian mo, ikaw mabibi at magari manggaman king alanganga. Amen. Ing kapayapan ni Ginoo, mantabi sana kapilan man kaya kayo. At keka antimurin. Di po may kakapatad, di po pugayin tamang yan ing kapayapan. Kapayapan, kaya kaingan po. Porque
malugod at maganakatang Ginom, ing kordero ning Diyos, sa milalako king kasalanan ning ato, nang tamang mayaws king apunan ning kordero. Ginoo, ek kumatampang tanggap kaya ka, dapat tigkas may nga mano mo, kumayap na ako. Siklawat tamo po. Panalangin para king halalan. Manalangin tamo ban king daratang pambansa ampon panglokal halalan. Intunay mag-aring kaburyaning Diyos amamantabe karing sablang bansa. Abi-abi tamong ipanalangin, iligtas mo kami, Ginoo. King pamamilit, pamamatakot, karasan, ampon terorismo. King pamanloko, pamaglaram, ampon pamagbaluktot, king katutuan. King pamagsuhol, kasakiman, ampon sabuatan, ban makapamirahit. King kaya lang malit, king pamaglinlang, ampon makitid, apan lalawe. King pamagbanta, pamanakot, ampon kapanyiran na pamangamano. Abe-abe tamong ipanalangin, pakiramdaman mo kami, Ginoo. Baning konsensya mi, inggawan tune, tuntunan. Baning kapayapan ding kekaldan ning mangibabo, aparasan. Baning dignidad ning tawing palaging galangan. Banding maluka, ampon may na, ilaring migit miyo ng mitutukan. Baning pamanyese, king kalikasan, eyam bilako pansin.
Banim pamisan metong yang mamiedalan king daklat ning kapayapan ampon katimawan. Baning banalatakot king Dios at lugod kalupang tao ing maging tuntunan da ring magnasang manungkulan king gobyerno. Manalangin tamo, itamungan po, pastul ning kaladwami ampon talapagligtas ni Meto Sikluban. Ing politika yang pigkalob mo kay kami, Meto nga panagkat ban sumuyo ka ring sabla, ampon dagol king kabanalan. Antabayanan mo yung politika king bansami, anti mo yung pamanantabe mo kay kami. Manano na sanang yung pamanantabe mi king politika, para karing botante ampon kandidato, mamye parangal king mal alagyo mo, at makasaw ban sumulong kami king kabanalan, manggaman king alanangga. Amen. Talakad tamo po. Manalangin tamo. Uy, paming malagod, iting pamakisulu mi, king sakramento ng kekang anak, ang uwa na kesana, king matuaming biye, pamikasala, at gawa na kaming bayan mong lelangan. Iting anadun mi, king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ang ginuman tabi kay kayo, At kekan timurin. bendisyonan ako nga ng Diyos sa may paintito. Ingib pa, amponing anak, amponing banal espiritu, Amen. mayari ng kikatang kapag masusyan, umeta ng eniking lugod, at kapayapaan ng Kristo. Aleluya, aleluya. Salamat king Diyos. Aleluya, aleluya. Aleluya. Dakal pong salamat, Maya Poras, magandang araw, marami pong salamat. Sinubiyang menye, aleluya. Sinubiyang menye, aleluya. Aleluya, aleluya.